Inee! Kebe nkiabanyene tata onde are? Kebe nkiabanyene? Gose motarore amang'ana aya are korwa emeremo igoro? Amang'ana aya akorwa ase aba baminto aba iga aba baito aba, abakorotia baito bare aria baminto barenge abanene, eh, baria intwe rogoro aria, ati mobatebi ng'a omonto obo nomobe, ng'a bono ogocha gotebia omogusii, intwe mwamogusii korwa mwanyagetinge. Ende ototebi ng'a gose omogabana oito ng'a Simbarati nomobe, oyo oo. Bamochorete, eh, ng'a gose Matiang'i nomobe, gose Osoro, oyo oyo monto tari ore mobe. Ekogera kebe nkiabanye oyo omobe bono nere oyoito. Omo oyo omobe mokoroteba nomobe, mwana ekiagera omogaka oyo onde korwa moino aria, ng'a omobe omobe oyo nomobe. Omobe noyo, kebe nkiabanyene tata onde ande, eh, omwana oyio obande oroche ng'a nomobe, omwana akaba omobe noyo eh. Atobe ate ate nomobe, mwachia korusia oyo bono twamorusirie oyo okabere ng'a mwa mwamorusia gochia ime, mwamorusia, kebe ekia aria nare na abanyene kei, nabo omogusii atebete iga mh. Bagaka nincho, incho getembe, incho torombe, mang'ana ma.